A lai sai. Nitak nunung hi ta in ah, Tawino pa in bangbang a hiang lunghimawh ken minute 40. Tua ciang Tuangpi in kong din lian in ciang minute 40 ka pa in hong ci hang zang to le non a zangtan om kei ei hong ci. Thei khang ei amau pa ta kiho dan. A hiang hiah mei hong bang khat hong tum kha leu. Aw, lungdam ei. In tampi hong gen nawn kei ning ei. Ken video hong lak ning ei. Bang hang hiam cih leh ka vei luat teng ken ka muh khak teh, en aw, hi takah no bel kei sanga computer siam zaw teng khempeuh, internet siam zaw khempeuh in mu khin ding e. A hiang maw, ka mang ka sak khat hi. Tuni-in i Tawino pa in ah, inntek pan Sathang lam in ah hong hopihte hun zang dinga hong zaksak pana ka bawl, tuni tak dong bawl hi veng aw, ka siam loh dan a hoih penpen deih in, tua pen tatsat lo a ka bawl hi in, tuni tak dong bangbang hi ta leh i video hi lel in ken tam hong gen lo dingin, i video etna ah Topa in thupha hong pia a, a neu a lianin a la mawk aw i cih theih nadingin na kihum un la ken thu ngen ning aw. Kote hong bawl hong piangsak Pa Pasian, tangtawng pana a piang ning thute kamsangte kiangah gen den cina maw, Jesu hong pai masak ding zong limtakin a ni a nai a kum phial a gen cina. Ahi hangin mihingte in a awlmawh loh manin Jesu na dawn lopi uh. Tun zong Topa a neng a tawngin hong lak cina tun kamsangte genna a tel lo tengin bangci pian dinga bang hong piang ding cih zong ka tel lopi uh. Ka tu ka tate uh lah a theih loh ban uh ah nu le pan zong ka hilh theih lopi uh. A hilh thei sunsun ding tengin zong a beisa lakte dan in hong la kei ning e. A le inntekte thawh kul ai tam maw, tan kul ai tam maw cih lamsang, ei zong i thawh kul hi, i tan kul hi cih lamsangin hong la kei ning in, siatna khempeuh dawimangpa, phatna khempeuh Pasian, tua takah hong la ding hi ing e. In, tua leh tang in cih limlim pen banga, en le hang mate, khuavak i cih banga en ni maw? Ei Mate lian 5 neu 14 ah baih mahmah hi ve, khuavak i cih ziau pen. I note in leitung khuavak na hi uh hi, mualkuang ah mualdawn ah om khua kileh zo lo uh hi, mite in mei vak uh ciangin seng huh kei uh hi, inn sungah om mi khempeuh in khuavak a muh nading khosangah vak uh hi. Tua bangmah in midangte in na gamtatna phate uh muh ciangin vantungah a om na Pa uh a min a phat nadingin na khuavak uh mite mai-ah na tangsak un ci. Tua ciang Johan a lian 8 a neu 12 ah khatvei Jesu in keimah in hih leitung khuavak ka hi hi, ka deih tua hi. Khuavak i cih Jesu, khuamial i cih kua? Hiah en lai ni. Khuavak i cih Jesu, meivak tawh na gentehna, Late lian 27 neu 1 ah Topa in, ka khuavak le ka kihotkhiatna hi a, kua zahtak peuhmah ding ka, Topa in ka nuntakna ding mun muanhuai hi a, bang laupih ding ka na ci maw? En leng a banah en ni. Dotna, dawimangpa khutzat kua a? A taktak a dawimangpa hong kilang ngei lo mate. Dawimangpa hong kilang ngei lo in khutzat nei thapai e. Eden huan ah zong lungdam e. Gulpi zang ai ve. A dan ah maw, Eden huan ah gulpi zangin Eva in dawimangpa sakha lo ahih cianga, dawimangpa khemna maw. Hia lai-ah en le uh cin. Hia, Mangmuhna lian 12 a neu 4 ah en leng, gulpi in a mei tawh vantung aksi sia thum sungah seh khat kaikhia in, leitungah kiat khit ciangin, kaikhia dinga a kisa numei mai-ah dingin, ta suah khit ciangin, ne dingin a om hi, ci ai ve. Tua pen kua a en le hang, a piang takpi e, hih lai-ah, Mate lian 2 a neu 6 ah, Herod kumpipa in, Topa Jesu suah ding a theih takteh naupang khempeuh, kum 2 nuai naupang khempeuh that ding a, a vekpi a thatsak cih pen dawimangpa khutzat nambat khat gul, nambat nih kumpite zang ahi aw. En le cin, kumpite koici zat a, Babylon kumpipa biakna makaite, biakna makai en sin aw le. Hih tu laitaka thuthang hi zen ai ve, hihte hih pa i Kenneth Copeland le Tony Palmer, hih bel Pope Francis hi kei in, lamdang ai ve tu laitaka na muh nai kei uh leh a mu khinte in bel hong maisak un la. A mu nai lote a dingin maw, tu lai, tu nai, tu kha, June kha sung khawng thupiang ahi aw. Tua mana hi in ka lungsim hong sukha hi aw. Biakna khempeuh kipawl sawm in hanciam uh ai ve. A lamdan dan, nasia taka thugen siam mahmah ai ve. A ban en ni, tam lua ahih ciang maw. Mangmuhna 17 neu 17, bang hang hiam na cih uh leh amau lungsim uh kibang ahi theih nading, ahi zongin Pasian thute a kicingsak dongin amaute gamsang tungah pian nadingin, ahi zongin amau lungkim nading, ahi zongin Pasian ngaihsutna pia hi. Ai ve. A vekpi a Pasian thu um lo khempeuh kituak vet uh a, ci ai ve. En le hang, i Bible Commentary volume 7na 917 ah, hih takah bang ngai hiam cih leh, hun nunungah i om mah bangin a man lo thu in thuman tawh hong helkhawm hi ai ve. A man lo thu pen thuman tawh helkhawm kei leh a hoih ding hi. Helkhawm. Hindute en buaipih lo, Muslimte en buai, dawimangpa zat kumpite hi in sapi. Tun, tu laitak bang thu piang a, en ni maw. Tu laitak a thu piang bang a, en le hang, June kha ni 1 ni-a thupiang hi zen ai ve. Hih lai-ah mihing June kha ni 1 ni-in ah mihing 53,000 pen Olympic Stadium ah Rome ah kikhopna nei uh a, tua takah nasia takin ah kamtuam tawh thungetna nei-in Pope Francis ading thu ngetsak uh hi. June kha ni 1. Ngaihsun aw, cika, tukum nai a thei nai lo tengin na theih beek dih ve uh a, a theisate ading bel a leltak nong ci kha uh zongin maw. June kha ni 1 a thupiang hi aw. A vekpi uh a kamtuam tawh thu ngen in, kua dinga ngen? Pope Francis a dinga ngen. In tua pen, hih Pope Francis pen minthang mahmah, tun Pope John Paul the Second sang popular zaw, Pope a sawt zong sawt nai lo, na khempeuh hih lamdang mahmah maw. In hih takah zong tua bangmah in Pope i ading thungetsakna in hih bangin kikaikhawm in ah, tua lakah i USA pan member 15 pai ci ai ve. Member 15 USA pan va pai in, hihte lakah va kihel ta uh hi ve aw. Khatvei lai-in USA ten Pope a muhdah mahmah pa e. Tua ciang en le hang, hih i Terence High in a genna ah leitung pian zawh a lamdang, Vatican ah a lian mahmah kikhopna pen hih sanga lian zaw khatvei bek a piang nai lo ci-in gen ahi. A banah en le hang, hiah Kenneth Copeland na za uh hia? Hih takah Tony Palmer in a thugenna mun ahi ve. Aw. Tua ciang hih takah, hih pen, hih pa pen minthang mahmah, Pastor Josh Osteen hi in, America tun Texas a om in ah, amah Vatican ahi ve, a kilamdan kibang maw. Hih pen i 1620 kum in June kha in England pan hih Mayflower tawh gamtai galtai in ah Pope ukna ut lo, kumpi ukna ut lo in, hong taikhia uh a, koi Hong paikhia in ah September kha ni 6 ni, 1620 kum in ah Plymouth a kici Maryland. Maryland pan hong paite hua lam sin a guai. Maryland pan a hong paite hampha mahmah ci. Na omna mun pen hia Plymouth i Mayflower hong tunna hi in ah, siamah Khante maw. Kei bang ka ut mahmah na khat hi Maryland. Hih thuneu lo. Hihte hun lai-in Pope ukna deih lo, kumpite ukna deih lo a, a taikhia America a tun cil uh ahi ve. Tua hun khitteh i Pope in zong mualsuang monument khat khak in amau nuam baih maw, suangah huksuk in gun sungah pai uh. 1960 kum in ah kei Tonzang sang kah kai ve. John F Kennedy hong kah lianteh kap lum uh, bang hang? Roman Catholic ahih man bek hi zen ahi ve. America ten a deih loh dan. Amah khangno mahmah, a pil mahmah, John F Kennedy kumpi a kah lakah a khangno pen kap lum, bang hang? Amau Roman Catholic a muhdah man, Pope a muhdah man, ahi hang tun bang suakta en sin aw le America koi ciang hi ta a guai. Hi takah en lau cin. Obama le Pope en sin ni maw. En dih uh le video en dih hi hang ei. A mu sasa na om uh zongin i numei naupangten mu lo kha ding ngaihsun leu cin maw. Tate hih pa pen i Israel makaipipa hi a, hih pa pen Muslim makaipipa hi. Ngaihsun o, Pope tawh kimu dingin Muslim makaite le Israel makaite gawm tuah zo kua, bang cih dana gawm thei ai tam? Khatvei lai-a gal kikal Arabic kam, English le Italian kam tawh simin phuisamna nei uh hi cih maw. Hi takah i en leu cin Arab te in thu gen mate aina, en leu cin lamdang mahmah kilemna a gen uh a Vatican Garden ah. Tun hiang en leu cin thukimna tawh singkung phutin ah kipawlkhawm ni ci uh hi. A dana kithukhatna na khat khangkhawm ni. Kipawl diamdiam hoih mah e. Kithukhat hoih mah e. A man lo a kithukhat ding sang i kithukhat lo ding hoih zaw mai ta maw. ZCF Zomi kipawlna zong om hoih mah e, kipawlna. Tua kipawlna sia hi zenzen lo ahi hang, na dinmun a man kei leh kithukhat pongmawk nak lauhuai ding ahi aw. En leu cin Testimony volume, Testimony to Minister 517 ah, a ngah khuavak banga nungtate bekin ci maw, khuavak golzaw ngah ding uh hi. Nisialin kipuahphatna nei lote in Kha Siangtho guah hong zuk lam tel lo ding uh hi. Eite kimkotah hong zuk kha dinga, ahi hangin eite in telkhol loin zong i ngah kei ding hi. Testimony to Minister 399, Kha Siangtho hong kibuak ciangin guah masa a ngah kha lote in guah nunung thei loin zong ngah lo ding uh a zongin a pa man khawng hi takah, na hi a man lah pen a pu le a pi hi in, hi pa hi ve, hi a pa hi ve. Lamdang sa, ama suah ma a a pu le a pi pen vanah mu in, hih pa aina cia man a lah cianga thei ahi ve. Hih pen dawimangpa nasepna hi a, hih bangah hong sem lai ding hi. En lecin Pope zong i tu laitaka hiah a genna, i hih laibu sungah bang na gen hiam cihleh, A House United hih sungah na gen inah, kipawlna Evangelical te le Roman te kipawl ding hi, Evangelical and Catholic together cih maw. Kipawl ding hi, a kipawlna uh bang ci hiam cihleh hiah, i Roman Catholic te pen a taktaka en a va, i va hilh pen a za nuam uh hi dek lo. Amau ong, amau a teng a sang zo teng bek tawh a kipawl uh ahi ve. En lehang, mi tampi takin a pahbawl zia maw, mi tampi takin, tu laitakah a popular sak zia, hih pa a lauhuai dan maw, nang le kei a dingin, bang hia news hi lel lo maw i cih hang. khiatna a neih zia maw. A lasaknate, a thugennate un i damdam in ah a kipawlna uh khangsak semsem, a kilamdannate uh paikhia in a kibatna teng uh tawh la hi ai ve. En leng, en a man takpi in kong pai ding hi. Hih banga kilemna om hi, gal om nawn lo hi a cih laitakin Topa Jesu hong kumsuk ding hi. I theih dingah a ban en samsam leng, hih Pope Francis in bang hi hiam cih leh committee sam ding ai ve. Hong pai lai ding August kha suah ni 5 ni pan 19, 2014 ah i Vatican ah committee sam dingin, tua lai-ah a deih pen bang hiam cih leh leitung mong a omte nangawnin amah tawh kipawl dingin, ama thumang ding a, a deihna kikupna committee sam ding hi cih ai ve. Tua lian pen mi khempeuh in welcome in en leucin, mi khempeuh in pahtawi in, makai ulian teng khempeuh in hih bangin ah dawnin pahtawi uh ngaihsun lecin, bangzah ta hun nai a, na kimah thupiang hi lo maw? Hih Texas khawngah thupiang hi lo maw? Tunai July kha thupiang, July kha ni 1 ni a thupiang, Obama a zong en ni mata. Hih takah hih lai-ah mi hih zah bang a tam hang, a thugenpa hih lai pana a gen ai ve. Mihonpi in hih zah a galet bek uh ai ve, hih tung pana Pope in a gen ai ve. En ni maw? Leitungah tsunami khawng, meikang khawng, buaina a om ciang, tapei mah a haksatna a om ciangin amah phisian ding kua muang pen uh a, en lehang midangte khat beek a muan om lo. Pope Francis bek mah muang in ah mun khempeuh ah dawn ta uh hi lo maw? A danin maw? Nidang a i gengen, a thu bek a i gen, i mittang tawh i muh ve leh, tua na lungsim hong sukkhak kei leh bangmah in hong sukha zo nawn kenteh. Na mahmah maw, ka lungsim sungah ken na ka sak mahmah, ka vei mahmah khat ahih mana ken hong gen hing. En lecin, amau kipawlkhawmin a biak bangbang bia khawm thei ngaihsun leng maw? Bible khawm. I khuahun pen maw, lamdang. Tuate in i lungsim hong suk nai kei leh hong suzaw ding hong om nawn khol lo ding, ka lungsim sungah maw? Hih leitung bel sawt nawn het lo ding e, bangtan hih ding. Hih lai-ah tua Tony Palmer in i Kenneth Copeland te i Texas a Evangelical Church AG te biakinn a a va gen pen sawt nai het lo khit teh, hih Pope in ah a nasepna teng hong dawk ziau pen na se lua. Lian Khen Thang kianga thu mu hi. Do Kham, Do Suan Mung, Sia Pau Khai na hi. Tun sin lai ding Zokamin, note hong kisawlkhia ta hi. Note hong kisawlkhia ta hi. Lau pipi a mi sung pai khawng khawng a ka ci sin dawh. Lungdam ei. Ka deihna, tuni tutung zong a gen hong hangin Zomite a kipawl khit lua dan kei sang thei zaw lai uh cin. A thu ah kipawl khawm hei mah e. Ahi hangin thuman lo ah lut kik ngekngek, Mangmuhna 17 neu 17 ah. En leng. En leng Mate lian 10, a neu 34 pan 39 ken mana um lo. A kipawl khawm uh mana ken um lo. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho in a genna bangci gen a, leitungah kilemna khah dingin hong pai hi ci hong um kei un, kilemna khah dingin hong pai ka hi kei, namsau khat khah dingin hong pai ka hi, a pa le tapa, tanu le nu, teeknu le monu khat le khat kitawngsak dingin hong pai ka hi. Mi khat in a innkuanpihte in a galte ahi ding uh hi. Kei hong it sangin a nu a pa ahi zawte in kei tawh kituak lo hi. Kei hong it sangin a tapa a tanu ahi zaw in kei kituak lo hi. A singlamteh a pua a nungzui lote in kei tawh kituak lo hi. For the unity of the body of Christ. We come together in the unity of our faith. Hallelujah. So, Father, we just, all of us now, according to Scripture, when we know not how to pray as we ought, we pray for him in the Spirit. We receive utterance in the Holy Ghost. We receive prayers of faith. We receive, sir, we receive words that are not our own. Ko kam ahi lo ngah ung, kam tuam ngah ung. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, na ngai ung. Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Be cleansed. Amen. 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 Hih gukvei a cih lam a man a thei dia guai. Maw, a lot ngah lel a hia, a ut teng a cihte gukvei pha hia, bang hanga? Na Mangmuhna 13 a neu 18 a kha tawh ama kha kibang. 666 kibang, amaute a biakna kibang lo dana a om uh hang, a kha uh kibang ahih man ahi ve. En sin ni aw. Leng, Mangmuhna 13, hih thu ah pilna om hi, pilna nei mi in sang nambat sim ta hen. Bang hiam cih leh mi khatpeuh nambat ahi, tua nambat in 666 ahi. A taltang ah nambat 666 tuang Pope in, Pope Francis in ahi cih ziau pen 666 hi ve aw, lamdang mate. Hiah na en leu cin 61, 62, 63 mate. Lamdang maw? Na lau uh hia? Na ta lam kikhen ding na um uh hia? Guk tel lo e cianga van lei ci. Van lei in a sum nen khiak in. Pia guk le pia 66. How? Hih bang ci a? Oh, it's a bad number ci ve. Oh, hih nambat hoih lo pi a. Bang ci a hoih lo hia? Thei lo. Ci maw? A taktak a nambat 666 pen hih bang peuh a hong kisuang ding hi lo, hong kikhemna ahi ve. Nambat 666 pen nang deih tel tawh. Hih lam tel hoih mah ei, hih lam tel hoih kei mah ei. Ahi hang, u mah tawng mah ti lah sawng. Amau theih lohte zui ding e, amau theih ciang bel a mang e. Tua pen ahi aw, na khut ah hong tum ngeingei ding ahi aw. Pawlkhatte hi mahmah e a cite a tala a tum bek ahi aw. A tum ding kua? Vantung mi ahi aw. Na mitmuh in kisuang beubau ding sa ken aw. Lau kei aw, hih bang dan in hih nambat 666 cih pen dawimangpa nambat hi. A takin, ahi hangin lau ding hi kei, a banah pai ni. Ei a ding i dinmun ding pen en aw, liklek. Isaiah lian 8 a neu 20, Mangkam in a dingin, to the law and to the testimony, if they speak not according to this word, because there is no light in them. Cih leh, Mangmuhna lian 19 a neu 10 ah, for the testimony of Jesus is spirit of prophecy, cih maw? Ahi aw, Kha Siangtho om lo ahi aw. A dang nal in zaknop na sak hang, Pasian Kha Siangtho ompih lo ahi aw. Ngaingai leteh a hoih teng la dingin, a etteh tam ding tampi tak om hi, na cih pen a sia le a pha tel kei ni teh aw, kici kai uh a. I dinkipna hi hi. Bangbang hi ta leh thukham 10 nei ding, Jesu teci panna a nei leh a siam loh bangbang hang Kha Siangtho in ompih hi mai thei. Hihte lakah langbai ahih nak leh patau kei o, dangnal in nuihzak huai in zaknop ta leh Pasian zat hi khol lo kha thei. Ei nununga, hun nununga ta ding i galhiam a lian mahmah hi hi. A ban pai ni. Hih takah Topa Jesu bek hi. Johan lian 1 a neu 9, khuavak taktak a om hi. Tua khuavak in leitung a piang mi khempeuh a vaksak hi, Topa Jesu hi. A neu 10 ah amah in leitungah a om zo hi, amah tawh leitung a kipiangsak hi, leitung in amah a thei kei hi. A neu 11 ah amah in ama mite kiangah hong pai-in, ama mite in amah a sang kei uh hi. Topa Jesu in a san kei leh lamet a om lo hi aw. A taktak a, a ban en ni. Hiah nang le kei dinmun hi lian hi. Nang guaktang om ding hi lecin kibawlsin, na upna na muang mah na. Maw, na pasal hanga Seven Day a suak bek na hia? Na zi hanga Seven Day a suak bek na hia? Na nu na pa suahna hang beka Seven Day a suak na hia? Na theih a omna, na kiphungvuhna a omna, na kikhetkipna, na dinpih ding a omna. Maw, sawt vei loin hih bang thu kizaza lo ding cih kamsangte in gen ahi aw. En le hang. Pope Francis in Lucifer bia ta hi lo maw, en sin ni aw. Nai lo. En nidanga Khristian sa, Pasian thu mah sa, Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh amen ci-in, Pa, Tapa, Kha Siangtho a umsa. Tun hih thu hong pian nak sawt lo. YouTube ah na en dih ve uh a, ka zuau ahi lo, ken a tom bek a ka lak ahi aw. Pope Francis in Lucifer bia hi lo maw, en sin ni aw. Hiah, hiah a aw a suakna suak maw? Hiah, hih la pen Vatican a biakpiakna a piak sim uh a, zingsang siala a sak uh hi ci ahi ve. Tua hi-in ah hih Pope Francis in ah a genna ah siampite kuakua ahi zongin Lucifer bia nuam lo na om uh leh tawpsak ding ci hi a ci ve hiah. Mulkim huai maw? A taktak a Lucifer bia ta hi lo maw? Satan, Lucifer pen Satan ahi na hi lian lo. Lucifer is a demon, dawi khat hi. Even more powerful than Satan. Khen lai maw? Lucifer pen Satan hi lian lo. Dawi khat hi na, Satan sang lian zaw lai hi ci ahi ve. Tua bia ahi ve. A ban. Tua bia lo khempeuh hawlkhia ding ci ahi ve. Ngaihsun aw. Khristian maw le tua Lucifer biate biang a teltaka mi khempeuh mu ma, publicly ci zena mi openly, mi khempeuh mit mu a Lucifer bia ta hi ven. Bang zong Roman Catholic gensiat nawn kul peuhmah ding. Thalmual ka thugenna khempeuh a suangtum tawh hong kidendetna pen Roman Catholic te man lo hi ka cih khak man uh hi. Cih ding zong hi nawn lo pi, dawi bia hi ven tua. Dawi bia koih ding e, na muhna uh a ka zuau hi lo maw, ka eng pau zong hi lo pi a, kai le a ban. Hi takah en le hang. Reverend Harold Mekas 2093 kum peka a gen, amah kamsangnu in a genna en lecin mulkim huai veve maw, en o. USA mite pen leitungah a kipakta mahmah minam khat ahi hi. Ahi hangin biakna suahtakna hong khaktan khit uh ciangin a langdona uh hong kibawlin a mawhna uh a tehna hong dim ding hita hi. Vantung laibu sungah a langdo minamte ci-in kiciamteh tatin a langpante in bang ci banga do hiam cih leh hiah an en lecin a nuai-ah a genna hih i sum tunga In God We Trust cih pen nin bang hi lelin paihkhiat ding hi cih ahi ve. Ngaihsun lecin In God We Trust cih lingleng pen bang poi mah a mate, lakhia lel le bang phamawh dia. Na en o, hong lakhia leh bang ci ding, gam kisia ding hi a cina kamsangnu in. Dena tuni nong i zakna a gam Sodom khawng a kisia dingte gamtat hong sia uh maw, Pasian hong langpan uh. Tells you they don't have time. They've got time to do it. We've been in the House of Representatives. What have you guys been debating? John, you've been debating a commemorative coin for baseball. You had legislation reaffirming that "In God We Trust" is our motto. That's not putting people back to work. I trust in God, but God wants to see us help ourselves by putting people back to work. Hia a genna hi, hi ta, tuan a lawm a langphang. A dang a ban pai sin a. A zom pen. We've been in the House of Representatives. What have you guys been debating? Mudah ding uh hi. A tawp dongin a thuak zote in gupna ngah ding uh hi. A neu 23 ah khua khat a note hong kisawl kawi leh khua dang khat ah na tai un. Ken a man takpi kong ci in ah, Israel khua khempeuh na vak kim khit ma un mihing tapa hong pai ding hi. Mangmuhna 12, Mangmuhna lian 2 a neu 10 ah, nang in na sih dongin thumanin om in, tua hileh nuntakna lukhu nang kong pia ding hi. Ei a ding pen sih donga thumana i om ding Topa nong kal hi. Tua hi kei leh en o, ei teng lakah gupna ngah lo om thei lua. Na en leu cin, early writing sungah zong bang ci, Seven Day te gupna ngah lo nak tam, tuate midangte sang dah zaw. Ngaihsun o maw. Seven Day i hih bek tawh gupna ngah ding kisa kei ni aw. Thuman i muh tawh kinungta ken cin, kisuakta ken cin, thuman Jesu i neih tawh kisuakta ding. Kha Siangtho huhna loin kuamah suakta kei ni aw. Thuman i theih bek ki-angtanpih kei ni, i hai hang hampha. Hiah a nunung penpen ka sim dingah, Testimony volume 5na neu 50. Tua hun ciangin pawlpi sunga khamte buhtu panin hong kikhenkhia ding uh hi. Mi siangthote mawhneite lak panin hong kikhenkhia ta ding hi. Aksi banga a tang mi tampi tak khuamial sungah pai ding uh hi. Nang le kei gupna i ngah nadingin ei hih theih om kei, Topa kiangah a ki-ap ding e, Kha Siangtho ngen ding, Lai Siangtho sim ding, thu ngen ding, a tawntungin tua bek tawh lo pia. Leitung pen haksa mahmah ka phuk ding uh om. Ahi hangin ka zawh loh ding uh hi lo pi e, nangma Kha Siangtho huhna tawh zawh theih luat ahih zam zong mi khempeuh in hong telsiamsak inla, baihlam taka zawh theih ahih zia. Ahi hang, ko deih banga om a, ko ut banga ne a, ko ut banga gamtatna pen na deihdan ahih loh zia mimal khempeuh hong telsak in. Tuni-a ka zak ka muhte tungtawnin mimal khempeuh thupha ngahte hong hisak inla, na Kha Siangtho in hong kithuahpih tawntungin hong khel inla, khanlawhna hong ngahsak in. Topa Jesu min suang kong ngen Pa Pasian aw. Amen.